Iko naidi bayap song screen no video naidi je osela kolok hinke basa usiru kutu romui tongo tai utai masa bara hinke kaijagui tongo beri bai. Hinke bayap song abo hinke ek number proof khado. Hinke phaidi bayap song tabo hinke second proof no mane 2 number proof naile no. Iko naidi bayap song mo hinke je furu borok kaijak bai mane ruai na uda tamu hinmani e aproni picture. Aro naidi bayap song borok kaijak mani date buswk abo hinke 11 tarik 3 March 2020 tabo hinke bongne abo 1.5 bosor moto ngui tongkha borok kaijak mani tai jora borijak tongo time borijak tongo 3 PM to 9 PM jora borok kaijak mani abo time. Hinke tai kaisa naidi bayap song iko kaijak nai chelabai je o yang left side ni 2 jon chelakri da borok khumala kanjak aro bo chela nawi naidi o bara khlai tongnai abono kaijak. Hinke bayap song tabo hinke norok ni thani tai kaisa koyak son phaikena abo tamo abo hinkai je borok o chelabai ko naidi bayap song mamita TV mungoi kaisa YouTube channel tongo a YouTube channel lo a video no upload khlaijago. Tai o video bufro upload khlaijak naidi oro 1 year ro kawi tongkhai ko naida video norok oro nugui mankana hinke bayap song norok clearly khlai saimana musung khangga ang o channel ni link no description box ro riwana norok o channel lo click khai naifai mano kaham ke clearly bujinai je bo sabo bai kaijak. Oro jotono tongo pura part 1 part 2 part 3 part 4 abo hai khlai kobangma bini wedding mane bini sadi ni oro jotono video rijak tongo norok naikai sawi manano hinke last digi abono sawi riwano bayap song o je kaijak nai chelani bumung hinkai Ronjit hinkai burini bumung hinkai Anjali ikoro sijak tongo je Ronjit bai Anjali ni kailai bari hinai norok nugui mankana Ronjit bai Anjali ni kailai bari hinai sijak. Hinko te masa sela kolok ni bumung hinke mania bad barano kaijago abo norok clear likheno sawi mankana hine ang khaklayo hinke bayap song paithago amsino sajao ang o channel ni link description ro riwana norok thangai kaham ke bujiwi naidi o jagao sawi mana je sabo kaijak boro selabai selada kaijak na selabai buri de kaijak abo clear likhlai sawi manai tai last kok abono je borok selabai sela kaijak ya borok selabai buri no kaijago kaijak na ni bumung hinkai Ronjit hinkai kaijak na buri ni bumung hinkai Anjali hinkai kaijak na chela bobo hinkai o bara hinkai o kisa kolok hai tongnai abo ya abo just bini friend pa nongui mano bini aper pa nongui mano ani asamong ta abo so bayap song ang khaklayo norok no saimang kana hinoi tai jodi so norok ani mo kubui no ngja khangai video no kisa like khlai di tai kisa share khlai di jate abo haike viral khlaya tei hambai norok no bayap song video no paithak jora ke nai tongman bagai tai norok obo hai no kobangma sinimung ni video no naina musung khangai ani channel no subscribe khlai toni di asung no kok.